Mayap at magrasya nga bakpo kaya kayo ngan. Kingaldoy ti pagmasusyentaya yung kapigaganakan kang San Blas, obispo at martir at patron ding ating sakit king batal. Si Cloud tamo po. Orasyo Emperata laban king COVID-19. Itamungan po. Mapamakalulu at mapaglunos ay pami. Aminan mila ring kasalanan mi. At mapakumbaba kaming lalapit keka, manintun kapatawaran at biye. Lalapit kami keka kaniting masipita pamangailangan mi. Ban aduan mi keka, ingkambilan na tingatan mo kami laban king COVID-19. Ape pasagit na't may kamatena ka ring dakal at tao. Aduan mingini keka, ing balikdan mo kami king lugod. At king kapamilataning manulumong gamat, itabi mo yung takot king sakit at kamatayan. Ibalik mo yung kapanayan mi at pasignangan mo yung kasalpantayanan mi. Ipanalaning mingan tabayanan mula ring taong mitutukan maninton panulo para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo yung pamagkapilit ming gumamit karing panulong megawa ban mapupus na ing pandemya king bansami. Kambilan at ingatan mula ring doktor, narsis at ding sablang lilingon, karing misalunan. Ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, ning kaisipan at katawan. Sikanan king karelang pamagtagulaling sumuyo, pangakambil iba't kaniting sakit. Ipanalangin milaretang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo la, ring lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mengayaw na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kaniting masakit a panahon, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasahop kami, karetang at king pamangailangan. Manano na sana, impamagmalasakit at masabalmi para king metong at metong, ikabos na kami nga lang kasasagkulan, kaniting krisis, at tayra na kami king pamagbayong biye at kabanalan. Pagkalam mo iti kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyan pon mag-ari kambe mo, king kametong aning banal ay Espiritu, Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos. Emo sana pisawiling aklis mi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib. O maligaya at kanunwana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasio, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Kanidi pong kikatang kapag masusyan, pakiabetala karang kikatang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat na ding makatuki. Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Mr. and Mrs. Angelita David. Birthday Thanksgiving Daddy, Margaret Yamson, Mary Lourdes Cortez, Elvira Bacani. Healing Lucrecia, Janet Serrano, Mario Supan, Lina Bonus at Bel Trinidad. Pasalamat ng Erwin and Dolores Inventor and family. Antimurin ding sablang kaladwa king purgatorio at ding kaladwada di Alfredo Senior, Eva 9 days, Cesarian, Dre, Arthur, Pedro, at
Africa, Domingo Senior Jose Erlinda, Domingo Jr., Monseñor Pelecito, Raul, Ezequiel, Miguel, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino, Nida, Antonio, Leobilio, Valentino, Gloriano, Dalmasio, Leonisa, Librado at Jesus. Magkiabetan po king dalita pamukulat. Kinuginigib pa ang puning anak, ang puning banal na Espiritu, Amen. ing grasya ng ginutang Yesu Kristo, ing lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng banal na Espiritu, mantabi kay kaingan, At kailan timurin, mayapayabak kay kaingan po. mayapayabak po among. Piyesta na po ngayon San Blas, Obispo at Martir, yang patron kareng mikidiferensya keng batal. Nya po tapong kaya rin misa, may ka-blessing of truths tamo. At ihabela po kenirit ang ating sakit sintonitis. Puluan tala rin ang sintonado. Bakit darat chimpa magkantara na. At batang abebe matampangganap ngayon ganiting kapag masusyan, aminan tala pamod pagsisyan din kasalanan tamo, at manyadta pantawad at pakalulu king Ginoo. Ginoo, ikang memili kang San Blas, ban maging kaya kang obispo at martir, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulo. Ginoo, ikang minya upaya kang San Blas, ban pakayap ka rin ating kapanandaman, king batal, Kristo pakalulu. Kristo pakalulo. Ginoo, ikang minya sikanan kang San Blas, ban dalanan ng tagumpening pangamartir, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulo. Ing Diyos, sa may pahintutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo. Idala na katangan sana, king biye alanganga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, pakiramdaman mo sa ring panalangin ng San Blas, ang kekang martir, ipagkalumuke kami, ing tulanin kekang pangayatsu, king biye, ketiking yatu. At sa magkesa ng magkamit, king ligaya nga lang kapupusan. Iti ngan adwan mi, king kapamilatan ni ginuming Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibi at magari kang bemot ng Espiritu Santo. Metumuking panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Magiramdam tamo po king amano ng Ginoo. Pamamasang iba't king mo narang libro,
ding ari. Kanitang malapit na ing kapupusan ng biyenang David, nga nang minabilin kang Solomon anak na. Malapit na akong miras king dalan ayera alis yan ding sablang tao. Tatagan mo sa inglub mo, at bakit mong tunay kang lalaki? Tupad ka karing kautusan ng Ginoo, kaya kang Diyos. Tuntun ka karing kayang daklat, at tupad ka karing kayang batas, karing kayang utos, karing kayang kaugalyan, at bando. Antimo nung makananong makasulat king batas ng Moises, banketa, magtagumpe ka karing sablang dapat mo't katatagan. At kanita ing Ginoo, tuparana ing pangako na kanako. Nung dingke kang anak, maging maingat la king karelang panugali, at mi biyebyelang mitmong katapatan kanako, king kabilugan dang puso at kaladwa, eka kakulangan taong luklok king trono ning Israel. Makanyanyang memon keti king masala i David, at may kiyabe pepainawa karing kayang pipumpunan. Kitkot de king siyudad ng David. Minirali David king Israel kilubning 40 banwa. Mig-ariya karin Hebron, kilubning 7 banwa. At karin Jerusalem, kilubning 30 banwa. Isolomon niya ing liklok da king trono ng David, at ingke ang upaya, may kilala alang tutol detman. Amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Nuan ka baboring sabla, o Ginoo. Nuwan ka baboring sabla, O Ginoo. Mipuri ka, o Ginoo, Diyos ng Israel, api pumpunan mi, ngeni at anggaman king alanganga. Nuwan ka baboring sabla, O Ginoo. Kaya ka, o Ginoo, ing degulan at upaya, ing linang, tagumpe at ligaya. Kaya ka ngan ing sablang at subanwa at ketiking labuad. Nuwan ka baboring sabla, O Ginoo. Kaya ka ing pamanyakop, o Ginoo, ika ing kakatas-katasan king sabla-sabla. Kaya ka magmula ing sablang pibandyan at ing sablang dangal. Nuwan ka baboring sabla, O Ginoo. Ika ing sasakop karing sabla, at yuking gamat mo ing sikanan at ing upaya, at yuking upaya mo ing munyedegulan at sikanan karing sabla. Nuwan ka baboring sabla, O Ginoo. Parangalantaya po yung maya pabalita. Sunlag ko king yato ang timoring batuin a babye sa laking banwa. Ang panganan niya king amanong babyebye. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kaya ka timurin. pamamasa aking may pabalita, agpangkang San Marcos. Ligaya kaya ka, O Ginoo. King pananoita, inaus ng Jesus, ding 12, at tiburanong tidwa-tidwa, dininanong upayang makapalwal karing mga roka espiritu, at saka no penabilinan nga na. Eko magdalang nanuman king kekong pamaglakbe, subali mo king metong atukod, ni pamangan, ni balutan, ni kwalta ka rin bulsayo.
ni Piblasan Eco Magdala, dapat magsandalyas kayo. Nga napakarela. Isano pa mang bale, ingke kong pipaglayunan, karin ko manatili ang gaking paglakoyo, king bale na ita. Nung era ko buring tanggapan o pakiramdaman king metong alugal, makoko ka rin. At ipagpagying alikabok ka rin betisyo, anting tutol laban karela. May kola ring 12 at penaral da ka ring tao, ing sukat lang sumisi at pahinggulot ka ring karelang kasalanan. Pepalulando ring dakala demonyo, karing taong alip ng dareti, at kiskusan dong laro, at pepakayap ding dakala taong ating sakit. Ing mayap ng balita, ng kakatamong kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Magandang morning po ulit. Good morning po. Tuloy lang po natin ang pagdinilay sa first reading na para lang tayo ng parang picture sa Israel. Yung first king nila, si Saul. Nung namatay si Saul, pinalitan pala siya ng kanyang anak na si Isbolet. Pero later on, mas pinili nilang magpasakop sila kay Haring David. So si Haring David, dito po sa ating ebanghelyo ngayon, ito papanaw na siya. Ay sa unang pagbasa, medyo nasa takip silim na siya ng kanyang buhay. Kaya ang hinirang niyang papalit sa kanya ay ang kanyang anak na si Solomon. So ito po yung tinatawag nating Davidic line. Simula nito, from David, ang magpapalit sa kapangyarihan ay galing sa kanilang lahi. Davidic line. Ito yung dynasty na hanggang sa sakupin sila ng Babylonia. Pag nagpapasko po, ito yung ating naririnig na nung genealogy ng Panginoon, si David, naging anak na si Solomon naging anak niya si Rehoboam, na anak niya si Abiha, ganyan. So yun po yung line na yun, yung Davidic line. Na sunod-sunod na naging hari, dito po, Judah ay galing sa lahi ni David. Davidic line yun. Ang tawag na ni Davidic line. Pero kung titignan niyo po yung mga naging haring yon, mahaba-haba yung listahan, ilan lang yung mga naging mabuting hari. Alam ko, 2 lang, si Josiah at Hezekiah. Yung iba okay lang, pero maraming naging masamang hari. Kaya sasabi natin hindi lahat ng mga itong pumalit sa dynasty ito na may dugo ni David naging mabuting pinuno. So anyway po, yun po yung Davidic line. Sa ating pong ebanghelyo ngayon, ito naman ang Panginoon ay yung kanyang piniling 12 alagad ay sinugo niyang tig-2. At later on, alam naman po natin itong 12 ito, pero kay Judas na nagbikti na, ito yung tinalaga niya para magpatuloy sa kanyang misyon. At nung namatay yung mga apostol, ano nang nangyari? Ito po yung tinatawag nating apostolic succession naman sa simbahan. Sila'y humirang ng mga papalit sa kanila, yung mga obispo. At dito po nanggagaling ang pinakapinuno natin, ang Papa. Kaya ang tawag po natin sa ating simbahan, dahil succession from the apostles to the bishops, sa paglipat ng kapangyarihan sa mga kahalili nila, kaya ang tawag po sa atin simbahan One Holy Apostolic Catholic Church. Kasi galing sa mga apostol. Kaya sa simbahan po, walang mga self-proclaimed na leaders. Sa simbahan natin bilang Katoliko, hindi yung tuturing na leader ang kanyang sarili, kundi lahat ay yung succession na tinatawag natin. Mayroong mag-a-anoint o mag-a-appoint. Kaya kung yung mga apostol, hinirang nila yung mga maging kahalili nila,
Yung mga kahalili nila, pumili ng mga kahalili nila. Yung ganyan. Ang simbahan po ay hindi dynasty, hindi lang isang pamilya ang namumuno. No, kasi po mayroong, di ba, mayroong mga simbahan ang pinuno nila ay pag-aari ng isang pamilya. No, tapos ang pinakapinuno, yung tatay. Tapos yung pag namatay si tatay niyan, papalit yung anak, ganyan. So, sa simbahan po, hindi po ganyan. No? Hindi mga anak ng pare o ng papa. Yung mga papalit sa paglilingkod sa simbahan, kundi through apostolic succession na tinatawag natin. So para sa atin, yung hinirang na pumalit sa mga apostol, mga obispo, yung pinili nilang maging kahalili. Kaya kami pong mga pare, ako po bilang pare, actually po ang aming authority bilang pare ay bigay lang ng obispo na para sa atin silang kahalili ng mga apostol. Kaya hindi pwedeng maging masunurin sa mga obispo. Kasi ang aming kapangyarihan ay galing lang sa kanila. Para bagang ibinahagi lang sa amin ang kanilang kapangyarihan na silang hinirang ng Panginoon para pumalit sa mga apostol, para mga siwa sa simbahan. Kami namang mga pare, pag binigyan kami ng kapangyarihan ng obispo, kaming mamamahala, ayan, sa inyo. Yung pinili namin naman, ayan, silang bibigyan namin ng kapangyarihan para makibahagi. Sa kapangyarihan ito, hindi rin naman galing sa amin. Galing sa obispo. Yung obispo galing sa Panginoong Jesucristo through the apostles. Kaya makikita po natin dito, ang lahat tayo sa paghirang na ito, na para tayo makibahagi sa kapangyarihan ito, ang lahat ay galing sa Panginoon. At kaya ngayon po ang usong narinig natin mga ano lang tayo, mga stewards. Ang stewards kasi ibig sabihin, parang mga caretaker lang. Pag shepherds, katiwala lang. Ang stewards, katiwala lamang. Mga katiwala. Hindi sa kanila yung kapangyarihan o anumang pinagkatiwala sa kanila, kundi may magmamayari. At para sa atin po, ang simbahang ito, hindi sa atin. Ito'y sa Panginoon. At inirang niya tayo, pinili niya tayo para makibahagi sa pangangasiwa nito at paghahatid ng kanyang mabuting balita. Ang isa pong mahalaga ritong dapat tandaan natin ay yung salitang katiwala or stewards. Naway tayong lahat, yung pinakapinuno natin, ang Papa, ang Obispo, kami mga pare, tayong lahat na nabinyagan, tayo pinagkatiwalaan lahat ng Panginoon. Para tayong lahat maging katulong niya sa pagpapalaganap ng kanyang mabuting balita. Naway maging mabuti tayong katiwala niya. Sa linya po ni David, parang anointed by God na rin yung mga kahalili nitong mga hari. Because God anointed David as king. Tapos si Solomon. Siyempre, yung pumalit nun, yung anak niya, si Rehoboam. Kahit ito po para sa aking paniniwala, they were anointed by God. Pero makikita natin, dapat nang stewards din sila, katiwala. Pinagkatiwala ng Panginoon. Pero marami sa kanila yung naging masamang pinuno. Naway, hindi po yun ang ating mga tularan. Kundi yung mga magandang halimbawa ng mga apostol na nag-alay ng buhay, naging martir para kay Kristo. Amen. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa paniting mga kailingan, tayong lahat na pinagkatiwanan ng Panginoon para makibahagi sa kanyang pagpapalaganap ng kanyang mabuting balita sa mundo. Sabihin natin, Ginoo, pakiramdaman mo, ing aklismi. Ginoo, pakiramdaman mo, ing aklismi.
para karing sablang galamening Santa Iglesia, maging tapatlasan aking banal ay Espiritu, at maging karapat dapat mayawos alagad ng Kristo. Manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ingaklismi. Para king hustisya at lugod Kristiyano, king pamaglualo king karapataning tao, alang nino man sanang may puwera, king kapamisana ning ketawan, pauli na ning lahi, kule o kasal pantayanan. Manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ingaklismi. Para karing papakit sa malaban kay katamo, mabiyasa ta sanang manalangin para karela, at arap tanan talang mayap. Manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ingaklismi. Para karing atyuking kay katang komunidad, Kristiyano, Katoliko, akit de sana kaya katamo ing tunay ng larawan Kristo, at kapamilataniti, may gyagyalang makiyanib king Santa Iglesia. Manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ingaklismi. Ngeni po adwan taming sarilitang kapagnasan. O mapamakalulong Diyos, nasa aming maging sakramento ng kaligtasan, ding sablang bansa, ing kaya ng Iglesia. Ike sana, anting galamin ng Santa Iglesia, matindiming panandaman at mitmong kaya panalubming pakibatan, ing kaya kaming katungkulan bilang Kristiyano, bilang katiwala ng Kristo. Itiadon mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Deta pong makasadyang mag-offer, talakad na lang. Makiabetan pong magkantaking dalit para king pamagsadya karingay. Manalayin kay pakamalang kapatid, banting kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan na sa ning ginuy ting daon karinggamat mo. King kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo. King kikatamong kasaplala at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy, paming miglalang, tanggapan mo sa rening ayin, at daralami king banal mong altar, kaniting kapesta ng San Blas. Magdalalasan ng karangalan, king lagyo mo, at patawaran
At kapatawaran king kekang balayan. Itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabi kaya kayo. At kekang timurin. Yat nayo ren puso yo. Makayat nano king ginu. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tama. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin, karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang paratit numang kanino ipa, Diyos king alanganga lubos mayipaya. Ing banal mong martiri, San Blas, tikyaning alimbawa ng Kristo, at dinaw ning kayang biye, para king kaligaya ning kekang lagyo. Ing kayang kamatayin papasyag na, ing kekeng upaya, ing kekang upaya, asaslag, king kainan miyanting tao. Pipilin mo ring may na at pasik nangan mula, king pamipatutura keka. Kapamilatan ng Kristong ginumi. Ulinita, kambering sablang koro, ring anghel karing banwa. Daralit ming kekang ligaya, alantok ng ngaming babye, kapurian keka. Banal, banal, banal yung ginu, Diyos sa mayupaya. Mitmuyeng banwating yato king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalad king daratang king lagyuning ginu, o sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king espiritu mo, ban para kaya kami madyari lang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayo yami daw ang kusang loob, king pamaylasat kamatayan. Kinuha ning tinapi at pasalamat siya kaya ka. Pira, sunet binyene kaling kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ko nga at kanan niya. Itiing ka na akong katawan, ami daon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuha na yung kalis. Pasibayang pe pasalamat kaya ka. At binyin yung kalis, karing kayang disipulo nga na tanggapan niya iti ko nga. Minum ko kaniti. Iti yung kalis, yung kana akong daya. Ing daya ning bayi talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Adaptan niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyang inigaganakan mi oy pa, ing kamatayin at pamanyubli na may biyening anak mo. Daram niya kaya kaiting tinapening biyating kalising kaligtasan. Laiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakmabaming pagamuha mo, king ikaming ansan ang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban biganap yung lugod, kambiyan ng Francisco kaya kaming Papa, hati Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Gana ka mula naman, ding kapatid ming pepainawan at maninayang sabing miye, nalang talasuyo mong iyamong Felicito, Kamberi, Lolita, at Alfredo Senior. Ading alwa pang mayang mo na biye, tanggapan mo sana king maligaya mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat, magkamit king biya ng hangga. Ban kaya benang Maria, ing birhendo ng Diyos, kambe ng San Jose, akayang esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimal mong kaburian, king kakabaning panahon, purienda kat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenad kaya, ibang mayupayang tutu. Kagumning banal espiritu, pupurianda kat parangalan, manggaman king alanganga.
Mapamintog ang amahin tala pangabos at mibog kimbalan ng turo, nga tamangining mangangas manalangin. Igabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan, king panawon mi, ban king kasopan ning kaya kang pakalulu, parati kaming igabos king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambining maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. O ginaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Hemo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naning lawin mo yung kasalpantihanan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabi sana kapilan man kaya kayo. At kaya kan timurin. Di po may kakapatid, may pupugayin tamang ining kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan. Kapayapan. Pagkaluluwa
Ing kordero ng Diyos, ing minalako, king kasalanan ng ato, nang tamang mayaos, king apunan ng kordero. Ginoo, ek matampang tanggap tanggap kaya kaya ka, dapat ikasmay nga mano mo, kumayap na ako. Siklaw tamo po. Panalangin para king halalan. Manalangin tamo, bankin darata nga pambansa, pon pang lokal halalan, ing tunay a mag-ari ing kaburyaning Diyos, amamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamong ipanalangin, iligtas mo kami, Ginoo. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamamilit, pamamatakot, karahasan, ampon terorismo. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamanloko, pamaglaram, ampon pamagbaluktot king katutuan. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamagsuhol, kasakiman, ampon sa buatan,
ban makapamirayit. Iligtas mo kami, Ginoo. King kaya lang malit, king pamaglinlang, ampon makitid apan lalawi. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamagbanta, pamanakot, ampon kapanyiran, apamang amano. Iligtas mo kami, Ginoo. Abe-abe tamong ipanalangin, pakiramdaman mo kami, Ginoo. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning konsyensya mi, yung gawang tunay tuntunan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning kaya panding kekaldan, ing mangibabo aparasan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning dignidad ng tao, yung palagi ang galangan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Banding malukampon, may na ilaring migit, miyunang mitutukan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning pamanyese, king kalikasan, aeya milako pansin. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning pamisan metong yung mamiedalan, kindaklat ning kapayapan, ampon katimawan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning banalatakot king Diyos at lugod ka lupang tao, ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gobyerno. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Manalangin tamo, itamo ampo. Pastol ning kaladuami ampon talapagligtas ning metong sikluban. Ing politika yung pigkalob mo ke kami. Meto nga panagkat ban sumuyo ka ring sabla, ampon dagol king kabanalan. Antabayanan mo yung politika king bansami. Antimo yung pamanantabe mo ke kami. Manano na sana ing pamanantabe mi king politika para ka ring botante ampon kandidato. Mamye parangal king malalagyo mo. At makasaw, ban sumulong kami king kabanalan. Manggaman king alananga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming malugod, ipagkalubme kay kaming banal na katawan at dayanin kay kang anak. Ing kaligtasan na kay kayong pagmasusyan, yasana, ing maging kapanayan ming alang kapupusan. Itiyadon ming kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Matapos po ng misa, meron tayong pagbabasbas ng mga ating mga leeg, no? Kasi panahon pa rin ng flu at season ng COVID, no? Pero minsan na lang po yung prayer. Dadasalin ko yung panalangin, tapos sasagot na lang kayo ng amen. Tapos po, yung ministerial, ilalagay lang dito. Yung dalawang kandila, gano'n na lang. Hindi na, etano papatagkil kayong balikat, kayong pago, detang kandila, balam kanya niya. Okay, sige po. Ang Ginoo man tabi kay kayo, At kaya ka mo rin. at bendisyonan ako ng Diyos sa may paintuto, ingi pa, amponing anak, amponing banal Espiritu, Amen. may arinig kay katangka pagmasusyan, umeta ng iluguran tayong Diyos sa ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. So instead of kay, pwede tana pong magpila na apat api. O sige, apat po na apat. Kaya rin yung pamag-bless na pa mo ka rin ng kandila. Ing kasaw pantama king lagyo ng Ginoo, Alina lang king banwat yato. ang Ginoo man tabi kay kayo, At kaya ka mo rin. manalangin tamo. O lubos mayupaya talanganggang Diyos, linalang karing sablang bagay kay tiging yato, at magnasa aking kaligtasan ng meto ketawan.
Kapamilatan ng Divino mong anak, mit mong lugod mong pakiramdaman din kaya kaming panalangin. King kapamilatan ng San Blas, kaya kang martir at obispo, at paulining pamipasyag na, king kayang kasalpantayanan, busalin da kalakaligaligan, at pamagdusa, nino man sana ng ating kapanandaman, o sakit king batal, manakit siyang kasngawan, at kumayap ya. Panigapumi king Divino mong kamalan, emo sa babalikdan din kaya kaming pamagkulang, ring mga latiming merito at panalangin. Bendisyonan mo sa at pabanalan deting kandila, kapamilataning pamanugtog mo king labis-labis mong grasya, ban kanino mang batal lamibili at mitagkil, kumayap ing nanumang kapanandama na, sakit o pinsalaking batal. Pasalamatan da kasat purian, manggaman king alanganga. Amen. Sa minsan tanyang pong pangadyan, ining panalangin. Kapamilatan ding panalangin ng San Blas, ikabus na ko sana, ning Diyos, karing kapanandaman nyo, king batal, at king sablang dewakan, king lagyo ning ipa, ading anak, ading banal espiritu. Amen. Amen. Pwede na pong magpila, at with physical distancing. Kenta na ka.